Menu sederhana mar mantap skali. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Ini kita ada mo teru aer karna mo biking kopi deng mo biking te gula for kita deng paitua tercinta. Napa nda pake lama so ja goyang kendoon tu kopi, kong abis itu kita mo minum, mo minum lagi, mo biking te gula. Tepatnya ini sih so sementara proses, tinggal mo taru gula bagini. Kong abis itu goyang-goyang katu no tu te gula. Jadi kita so skip sebagian depe proses biking te gula deng kopi ini. Jadi so mo klar karna mo laju-laju jo kita langsung proses masak-memasak di dapur. Kali ini kita ada mo momasa cuma pe sederhana mar so pasti mantul. Kita ambe jo dulu ini sayur kangkong dari dalam kulkas. So dapa tau to, berarti kita mo momasa sayur kangkong. Dengan tadi le sekalian kita ada ambe tahu. Jadi ini kita mo tono garang jo dulu tu tahu, kita mo biking tahu goreng, guys. Kita so taru depe garam, tinggal taru depe aer bagini, kong kase biar no kasana pa dia, eh, pa dia, pa dorang, supaya depe garam meresap di dalam tahu-tahu, iyo to. Eh, iyo kote, kita mo potong-potong dua jo ini tahu karna talalu besar, supaya sedikit lebe estetik dang tu tahu, iyo to. Kalo lebe kecil bagini mantap to depe ukuran. Ini tahu, tahu Sumedang yang seperti biasa kita ja beli di babang tahu yang ja lewat di muka rumah. Nah, kong ini nda pake lama, kita so sementara mo se bersih ini sayur kangkong. Kita ada mo biking kangkong cah, mo pake akang sedikit saus tiram. So dapa pikir to depe rasa mantul pokoknya. Cuma mo tacerita akang kendoon ini sayur kangkong, selama kita merantau di sini, pernah sto sih satu dua kali ada taslak daong kangko yang sadiki gode-gode, sadiki gode-gode, sadiki lebar-lebar dang. Mar nyanda sama deng di Manado. Kalo di Manado depe sayur kangkong, oh tolong, depe daong lebar-lebar skelong pokoknya. Mar memang mantul ya katu. Kalo di sini ya katu, depe daong-daong kangko, astaga, apa ja bilang? Hipo-hipo kasiang, eh. Mar ya sudahlah ya, ini kita so sementara potong-potong bawang putih, bawang merah. Kong ngoni lia ini apa? Ini tahu, eh, tahu lagi, telor ayam kita mo rebus, kita ada mo beking telor balado alias telor sous. Jadi kita rebus jo dulu kasana ini telor sampe dia mandidi no katu. Kong ini sambil multitasking kita goreng jo ini tahu-tahu yang kita so rendam dari tadi, supaya nyanda pake lama kita mo momasa. Iyo to, ini sambil kita tengo tu telor so mandidi, kita se buka jo dulu kasana pa dia. Sambil kita putar-putar ini tahu, jang dia so mo lebe dulu angus katu, eh. Waktunya kita se mati ini api di telor, mar kita tutu jo ulang, kase dia menyesuaikan. Kong nyanda pake lama, langsung jo kita angka ini tahu goreng. Mantap to. Di sisi lain, ini kita sementara sisihkan ini bumbu-bumbu mo beking sous. Kita so cuci ini barito alias bawang rica tomat. Sekarang kita sementara isi di dalam, apa ini depe nama, blender. Kita mo blender satu kali pa dorang supaya nyanda pake lama deng nda pake ribet, iyo to. Deng memang kita nda ada cobe le kasiang kwa. Ada sih sebenarnya, mar so dialihfungsikan jadi, apa itu, tahang-tahang pintu dapur. Ngoni ja dapa lia lengkali tu kita ja se tahang di pintu dapur. Oke deh, rica so klar blender. Ini kita mo kupas jo dulu tu tolor tiga biji yang kita da rebus tadi, karna abis ini kita mo goreng pa dorang. Kita so se buang lebe dulu depe aer panas, kong kita ganti deng aer dingin supaya mo kupas lebe gampang karu, eh. Kong langsung jo kita goreng di minya. No mo goreng di mana le tre kang, kal bukang di minya goreng, iyo to. Pe laju skali ini so waktunya telor-telor goreng mo angka, lebe tepatnya telor rebus yang digoreng. Lanjut, ini kita sementara mo cah kangkong, bawang putih, bawang merah so maso. Selanjutnya langsung jo taru depe kangkong. Goyang sadiki kasana pa dia, langsung jo taru garam, abis itu taru saus tiram, abis itu kita taru kaldu bubuk. Oke, so boleh jo depe bumbu cuma itu jo, kita aduk-aduk alias kita goyang-goyang lagi. Nah, sudah no, laju skali to batumis kangkong bagini. Lanjut, ini kita so sementara proses mo beking sous. Bawang putih, bawang merah, deng rica yang kita so blender tadi, ini kita so se oseng-oseng pake minya sadiki. Kita tambah akang garam dulu pastinya, kong nda lama kemudian kita so mo se taru ini depe tomat. Tomat-tomat so baterjun di dalam sous, kita tinggal putar-putar, putar-putar sampe dia masa deh. Widih, co ngoni lia, mantap skali to. Kong ini so masa, kita so mo se taru di dalam telor-telor yang kita so bla-bla dua. Yang jelas ini sous nyanda talalu pedis, deng nyanda juga, pokoknya pas lah. Kita pe menu hari ini so siap skali, tinggal mo makang kendoon kong. Oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!